Santabi ma tutu. Di ulaon saur matua. Marhula-hula hita mauliate di denggan basa ni Tuhanta. Di pason, di bagasan dame hita, masa tingki on di ulaon saur matua ni ompunta nami. Na jumolo, sidohonon nami, pamun saluhutna, anggi ni lae nami, iboto nami, pamun nami, na boru nami, Doli manuturi ulaon on. Mauliate godang ma hupasahat hami di hamu haruhuruna. Mauliate ma. Saur matua ma hamu na laho maniroi-roi angka naposo di lae nami, iboto nami di satingki on. Molo tangiang ma na boi hupasahat hami Amanta Debata, sai saur matua, dapot ma angka na uli na denggan, angka na uli na denggan, pasu-pasuon ni Amanta Debata. Di ito nami dohot lae nami. Songon i nang iboto nami, Bapak, Mama Sania, di Mani Sudirman. Nangkin sian hami odoran ni hulahula dohot hulahula na marhahamaranggi. Dohot hami nangkin boras pir, asa pir ma tongtong tondimuna, hinorhon ni ulaonta on, marhitehite ni angka tangiangta saluhutna, asa ganjang ma barita horas, ganjang barita panggabean. Tu dia pe hamu mangalangka, sai Tuhanta ma na mamasumasu. Tung aha pe ulaonmu, sai Tuhanta ma mamberkati. Pasahat hami nangkin, apalagi na so pola pujion, di pistong lahata. Dalam parhitean tangiangta ma i tu Amanta Debata. Sai dapot ma angka na uli na denggan. Sai dipasaut Tuhan ma angka sinangkap ni rohamuna, dos tu rohamuna, na pos tu rohanami. Di bagasan dos ni roha, serep ni roha, pasti Tuhan akan memberikan yang terbaik. Di pudi-pudian ni namboru nami on, dapot ma barita gabe, barita pangkataion di hamu saluhutna, tarlumobi di angka ibebere nami on, magodang ma nasida. Dapot ma angka sikolana, anu, di bulan dari on, na patarida goar ni namboru nami. Beda do namboru na sasada on. Semua, saya rasa yang na hea kontak ke namboru pasti ada rasa tersendiri, ada kisah nyata yang sangat tidak bisa dilupakan. Ada kenangan yang begitu indah. Sai holan tu Cibogo do roha ni on. Bapak si Kres tu Cibogo. Holan tu ahu do roha ni on, rap marisap hami, rap mangopi. Olo do, Pak, pangkataion sampe masuk, kan sudah borngin. Jadi, memang luar biasa. Jadi, Siantar pe pareman do namboru. Ia ro ahu sian Bandung on na jolo. Tanpa disengaja, lewat ma di Pasar Ambas. Ih, hira namboru Ompu Max i. Namboruna maringkat. Holan parkir ni motor do isi. Ala mambaen mobil, anu. Minggir, minggir, ro bapakku, ro. Padua hita, boru Silalahi. Bagianmu i parkir holan salah. Itulah hebatnya namboru. Jadi, tiru hamu ma angka na uli na denggan na menemehon di namboru nami on. Asa marparbue marboras ma i. Marurat tu toru, mardangka tu hambirang, mardangka tu siamun. Marboras marparbue pinunta ni ulaonta, tarlumobi ma angka tangiangta, pasupasuon ni Tuhanta di hamuna saluhutna, pinompar ni namboru nami on. Mulak pe hamu dari tu tona ni pasogit, Tuhanta ma na pasaluhon di pardalanan, sonang di suari boan-boan, asa dao ma sian parmaraan daging. Tangiang nami saluhutna keluarga, Tuhanta Debata. Mulak pe tu masuk Bandung, di bagasan na ipason. Dung sonang hita muse di bagasan na sonang. Na ro dope hamu muse mangkatahatai, bagasmuna dua, mulak hamu sian tona ni pasogit. Songon i ma na boi hupasahat hami di satingki on, marhitehite angka tangiang di saluhutna keluarga, sai dapot ma angka silas ni roha, anu tu jalan. Songon i ma marhitehite mauliate hupasahat hami. Jadi, bagaimana? Di atas. Santabi ma tutu di punguanta saur matua. Tongtong do marhula-hula hita mandok mauliate tu Amanta Martua Debata. Ala asi do holong ni rohana, tong boi hita marpungu sahat tu tingki on, tong di bagasan hasehaton dohot dame. Songon i ma di ulaon saur matua ni parujung ni namborungkon. Di hita sude na marhahamaranggi, boru dohot bere, alani las sada ni rohanta mangaluphon asi ni amangboru dohot iboto on, las ma rohangku di hita sude hapomparan Simanipate. Sai tongtong ma hita uju ni ari on sada rohanta torus, manang di ulaon na berduka manang na ulaon na bersukacita. Mauliate ma di hita saluhutna. Tongtong tu namborungku, dohononku songon i muse, namboru, selamat jalan ma di ho, nangkin binege pasahat hulahula, ulos saput, ulos parpudi, ulos parsirangan, namborungku. Sai manaput na uli ma i, manaput na denggan. Sude huat hapomparanmon. Sai barita angka na denggan ma begeonnami. Uju ni ari on, tarlumobi ma angka pinomparmon, angka parsikola pe malo-malo, angka sehat-sehat simpul magodang, songon i angka natuatua na pansari, godang na borat angka pansarian. Selamat jalan ma i namborungku. Di amangborungku, itongku, mungkin magodang masahat hami hata na uli tu amangboru. On pe dohononku do songon i nai. Di parujung parlao ni namboru on, tongtong ma hamu angka pinomparna. Sada rohamu, dos rohamu, tatamiangkon ma namboru on, asa anggiat gabe sipandoa ma on di hita sude, terutama ma di hamu na pinaribotna. Molo sada do rohanta amangboru dohot angka ibotonta on, pos rohamu, pasupasuna i jaloonmu ma Amanta Debata. Alai ma binere sinamot on. Sampe sadari on, lojamuna i dohot hata na pikiran sude, asi ma roha ni Tuhan. Sai martampetampe ma i tu habaramuna, amangboru dohot ibotongku. Asa balintang ma i na pagabe tu bontean sitadoan. Arimu ma gabe amangboru dohot angka ibotongkon, molo tongtong hamu marsipaoloan. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga nangkin dipasahat hami ulos saput dohot angka ulos holong tu hamu. Sai sude ma hita saluhutna leleng tu hamu. Sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Mauliate. Mauliate ma di hamu na tulang nami. Jadi songon i ma amangboru, hasahatan ni hata panogarion, dung i ma di tangiang tu hamu saluhutna, keluarga besar amangboru nami, keluarga Sijabat. Asi ma roha ni Amanta Debata jala tangi ma Tuhanta. Dipasahathon ma pasupasuna i tu hamu, jala sude angka na mangidoan Tuhanta ma mamasumasu. Jadi, jalo pe pasahat hami ma muse tu hamu amangboru. Jadi mauliate ma di hamu na tulang nami, horong ni hulahula songon i dohot hulahula na mansai. Raja nami, raja ni tulang. Nunga tung taruli hami dibaen hamu songon tudos herbang. Songon i nangkin diboan hamu dohot boras tu. Anggiat ma raja nami songon hata ni harbue i. Sai pir ma pongki, pongki baru pasamoa. Pir ma di hita na marhula na marboru tondi. Sai luju-luju biar kita pasamoa. Songon i ma muse raja nami pasahat hamu nangkin ulos herbang tu hami. Angka pinompar ni tubu on. Sai anggiat ma tutu raja nami songon hata ni ulos i. Herbang ma tutu hata ni Tuhan mamasumasu hami. Di na marsaorang hami raja nami di parsadari on. Asa anggiat raja nami boan hami na tutu nami tu na pasogit. Horas ma hami di darat songon i di udara songon i di na pasogit raja nami. Mari kita raja nami. Alai raja nami, parasahon ma jo hami raja nami, marompa-rompa hamuna. Didok natuatua, ndang suda bulung nang pasahat jadi paria. Ndang suda raja nami, inda adat inda uhum. Molo pe tong sebenarna susah dia raja nami. Soalna pangidoan nami raja nami, pardomuan. Gabe, amangboru. Jadi on pe di hita, asa ro hita marompa hulahulanta. Jadi hamu pe raja nami, ala dua hamu hulahula dohot hulahula na mansai. Asa ro hamu ma raja nami, jadi sambung songon i pesan ni hata di hamu hulahula nami. Pardomuan nami. Mauliate ma amangboru, nunga tung las roha nami, marbunga-bunga tangan nami, dibaen hamu tangiang nami tong tu Amanta na martua Debata, sai ditandai ma di hamu, sai roha tong na mangihut. Di roha nami na niula. Hape angka di sangkap ni amang Tuhanta ma na masuk. Jadi amangboru, hombar naung tahatai di bidang acara Raja Bulan sebagai manusia. Jadi amangboru, halabuanonmu do iboto nami on, namboru nami on, Halapasobu. Tangkas do huboto hami, adong do disimpan ito nami on, namboru nami on, di bagas poti-potina na jolo. Olo tulang. Nah, jadi di roha nami amangboru, asa pasahat hamu ma jo kuncina apala di sian. Mauliate tulang. Jadi mauliate ma tulang, asa roha pasahat kuncina. Nah, gabe amangboru. Sama. Jadi mauliate ma amangboru, sampe kuncina. Nah, itu kuncina da. Jadi tabuka ma ate kuncina on. Olo tulang. Jadi i do amangboru, asa kuncina kelas ruangan. Jadi baen hamu ma panggoki ni amangboru. Olo tulang. Jadi borhat ma hami pasahathon songon buka hombung ni amangboru manawan tulang. Olo amangboru. Jadi borhat ma hita, borhat ma hita. Eh? Angko. Borhat ma, borhat ma, borhat ma. Langsung ma, baru sini, baru sini. Baru sini. Jadi mauliate ma amangboru, na hujalo hami be na pinungka ni iboto nami, namboru nami, na las ni roha nami. Jadi asi ma roha ni Amanta na martua Debata, di naung sahat tu hami nuaeng na pinungka ni iboto nami on, namboru nami on, antong tangiang nami tu hamu na saluhutna, sai tu dengganna ma angka parmudatan na mangihut di pasu-pasu Tuhanta sude angka sian rohamuna. Songon i ma hata nami amangboru, mauliate. Ai, ai. Jadi songon i ma roha amangboru, ai. Ai memang molo tu hamu angka amangboru nami Sijabat on, ndang pola be pinangido sian Tondi Parlean do. Olo tulang. I do las ni roha nami. I ma gogo hamu amangboru songon nami do. Olo tulang, olo tulang. Jadi tambai, tambai songon pangogina. Asa gok na ula denggan di hita. Oke. Pasang, pasang, ya, pasang. Musik, pegang musik. Jadi songon i ma di hamu raja ni tulang nami. Songon i ma raja nami na botang pe hami raja nami, so pasahat hamu na di ulaon on. Molo tung songon i raja nami, martangiang ma hamu tu Tuhanta. Anggiat raja nami di panari ni dainang nami on, sai tubu ma di hamu tutu sada ni roha, songon i do dos ni roha. Sai na pola pasari ma raja nami on, helamuna on dohot borumuna on. Sai tung anggiat ma raja nami tu ulaon na las ni roha haduan. Boi do pasahat hamu dainang nami raja nami. Alai molo tung pe songon i do parpatupahan sadari on, marpaboa ma rohamuna. Songon i ma dainang nami, parpatupahan nami, sai boti ma hami raja nami. Gabe amangboru, mauliate ma. Jadi mangujungi nama acara saja. Olo tulang. Jadi alai singkat raja nami, tung simpulan na ulaonta on, ala adong do patupa hami songon sipanganon. Las marsipanganon menurut raja songon i pangidoan nami pardongan mauliate. Gabe, gabe amangboru. Jadi parmusik nami, ala dung simpul ulaon nami pada tingki on, i ma na mangalean angka hata na uli, hata na denggan, uli tangiang, amangboru nami Sijabat. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, sai pasahat ma sude angka pangidoan, angka pangidoan di tingki on di keluarga besar amangboru nami Sijabat on. Jadi asa husalop hami amangboru nami on, baen hamu ma musik na partusik. Ala itu tu dibuka dulu tangiang. Ai songon on masih mata malunung. Ikut itu pun dotong dulu tangiang, amangboru. Ala itu pakai. Jadi parmusik nami, andorang so tatutup, parjolo hita marende. Sian Buku Ende nomor 508, sai patogur. Sai patogur rohangki, ale Jesus Tuhanki. Holondohon tanganmi ahu di pardalananki. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Parmusik nami. Horas. Baen hamu ma musik i asa salop hami amangboru nami on. Songon i ma di hita na marhahamaranggi, pomparan ni Ompunta Toga Sijabat. Asa marsipanganon hita, rompak ma hita marsipanganon, rompak hita hulahulanta. Hombar pe na sahat ma tu hita di Simatang, ya. Martangiang ma hita. Jahowa Debata na marhabangsa di surgo, mauliate ma Tuhan di hami di bagasan songon on. Ala asi dohot holongmu na mandongani hami sahat tu ombas on. Tangkas diboto Ho bahwa keluarga nami na sedang marhabur ni roha. Asi ma roham Tuhan, pasupasu keluarga besar Sijabat dohot Sinulak. Tondi Porbadia na tongtong menghibur, mangapuli, asa tongtong hami pasahathon diri nami tu adopanmu na badia dohot mardalan di bagasan na Tuhan. Dison diparade sipanganon siinumon. Pasupasu ma na hombar tu lomo ni roham. Pasupasu angka na marurangan, pasupasu hami na pangaradihon. Asi ma roham, tangiang on pasahat hami marhitehite Anakmu Jesus Sipalua hami. Amen. Jadi songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Sitik ma sipomparan sian holong ma sian ruma. Molo tung pe songon i na boi macam parsuhuton, sai godang ma pinasuna, marjou ma hita. Jongjong ma hita sude. Mauliate ma inang. Di sude pambahenan. Jadi ingot hita ma songon dia. Aha na dibahen inong tu hita gabe. Sai dipasupasu Tuhan ma hita sude. Orang tua. Oke. Ho do pangondian. Biarlah apa yang kita alami saat ini, dengan dipanggilnya mama tercinta, mertua terkasih, tapi kita masih punya Tuhan yang selalu memberikan kekuatan kepada kita semuanya. Semakin sukses kalian, semakin diberkati Tuhan.